Шупашкарта таса пурнӑҫлӑ Сергий Радонежский ячӗпе лартакан чиркӗвӗн ҫавра тӑррине вырнаҫтарчӗҫ. Строительство вӗҫленсе пыни сисӗнме пуҫларӗ, терӗҫ ҫак савӑнӑҫлӑ пулӑма хутшӑнакансем. Сӑваплӑ ӗҫе тума ахальтен мар утӑ уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшне суйласа илнӗ. Ҫак кун ултҫӗр ҫул каялла Сергий Радонежскийӗн ҫӗрмен ӳтне тупнӑ. Пулас чиркӳ вырӑнне хӑй вӑхӑтӗнче Варнава митрополит пехиллесе хӑварнӑ. Турӑ ҫурчӗн никӗсне 2014 ҫулта янӑ. Ҫав ҫул шӑпах Сергий Радонежский ҫуралнӑранпа 700 ҫул ҫитнине паллӑ тунӑ. Чиркӳ ӗнтӗ Турӑ пулсан, владыка благословит тунӑ вӗт митрополит Варнава малтанхи вӑхӑтра. Вот вӑл пулӑшать, вӑл кӗл тӑвать. Вӑл кӗл тунипе ҫав пек пулса тухрӗ те. 2015 ҫулта Шупашкара Мускав тата Пӗтӗм Руҫ патриархӗ Кирилл килнӗ. Шӑпах ун чухне вӑл ҫурт стени ӑшне пулас ӑру валли ҫыру хурса хӑварнӑ. Куполсене Шупашкар тата Чӑваш митрополичӗ Савватий тасалӑх тивлечӗ кӳчӗ. Унпа пӗрле республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев, хула ертӳҫисем, депутатсем, чиркӳ ҫыннисем тата Турра ӗненекенсем кӗлтурӗҫ. Хаклӑ юлташсем, хаклӑ паянхи питӗ паллӑ мероприятине хутшӑнакансем, паллах, пирӗншӗн паян питӗ хумхануллӑ та савӑнӑҫлӑ самант. Мӗншӗн тесен ҫак куполсем ҫие хӑпарсан, паллах, чиркӳ пачах та улӑхра сӑнарлӑ пулать. Куполсене ҫӳлелле хӑпартиччен ҫынсем ырӑ йӑлапа вӗсене сӗртӗнме васкарӗҫ. Пурте Турӑ ҫуртне туса пӗтерессе чӑтӑмсӑррӑн кӗтнине пӗлтерчӗҫ. Святый преподобный Сергий Радонежскине пирӗн ҫемье, эп хам та питӗ юрататпӑр эпир. Унпа кил тӑватпӑр, Турӑран ырӑлӑх ун урлӑ ыйтатпӑр. Эпӗ кунта хамӑн внуксене илсе килтӗм, вӗсем ман улттӑн. Тата ман хӗрача. Эпир питӗ савӑнатпӑр. Паянхи кун ҫакӑнта хамӑр пулнӑшӑн именно ҫак купола храм тӑрне хӑпартнине курнипе савӑнатпӑр. Чиркӗвӗн ҫавра тӑррисем ҫиччӗ. Вӗсене титан нитричӗпе сӑрланӑ. Вӑл ылтӑна аса илтерет. Питӗ чӑтӑмлӑ материал. Ӑна нимӗнле юрпа ҫумӑр та хӑратмасть. 100 ҫул ытла ҫынсене савӑнтарма пултарать. Куполсем ҫунакан ҫуртана аса илтереҫҫӗ. Православи чиркӗвӗнче ҫакӑн пек хурӑм тӳпенелле ӑнтӑлнине, кӗлӗ вуланине пӗлтерет. Кашни чиркӳре пилӗк купол. Пӗрремӗш варринче вӑл Иисус Христос, ун йӗри-тавра тӑваттӑш Евангели ҫыракансем Матфей, Марк, Лука, Иоанн. Тата колокольня тӑрринче пулать тепӗр купол, тата алта тӑрринче тепӗр купол вара пулаҫҫӗ ӗнтӗ. Тӗлӗрен пулать, вара ҫичӗ пирӗн таинство пур. Ҫана халалласа ҫичӗ купол. Кӑҫал кӑна чиркӗве ҫӗклеме 25 миллион тенкӗ усӑ курнӑ. Кашни кун кунта 15-20 рабочи ӗҫлет. Виҫӗ престоллӑ Турӑ ҫурчӗ Шупашкарта чи ҫӳлли, 40 метр пулӗ. Вӑл пӗр харӑсах пин ытла ҫынна йышӑнма пултарӗ. Ӗҫ кал-кал пырсан чиркӗве ҫитес ҫул Сергий Радонежские асӑнмалли кун уҫасшӑн. Ӑна тасалӑх тивлечӗ кӳме Мускав тата Пӗтӗм Руҫ патриархне Кирилла чӗнме палӑртнӑ. Пухӑннисем пулас чиркӳпе юнашар ӗмӗрлӗх канлӗх тупнӑ Варнава владыка вилтӑприйӗ ҫине чечексем хучӗҫ, митрополита асӑнса панихида ирттерчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Виктор Степанов.